Pisan makelo dadi parekan nyelék. Dwagung, sampunang cokor I Déwa malih duka ring sikian titiang, Dwagung. Men dadi kéto. Nak durung rateng nika. Kondén rateng. Durung rateng. Wau setengah mateng. Wih. Apa misi setengah mateng kéto? Nak kantun aruan. Ten setengah mateng nika. Bé yén né antosang. Sué kantun. Tengai kan. Inggih kumentos ngrateng ulam, makarya jangan. Sué kantun, Dwagung. Sapunapi raris? Yang belum. Ené apa téh nah? Nungan jag meli nasi. Numbas. Nah. Becikan kénten mangda gelisang jag numbas. Nungan meli nasi. Inggih. Anggo sampun sué pacang jantos punika. Beliang gelah nasi ji siu duén. Menika manten akéh polih cokor I Déwa nak kedik-kedik merayu nang. Sulapné mangda akéh nang. Yén béné seling dék nah. Inggih. Beliang gelah nasi ji siu. Né bampis atak né. Né dah. Otak sing jalan. Wih, aé terus angkat. Main-main cepok. Otak sing jalan kéto apa téh? Sira kan.